Nibikiwe singenda kwishuri. Ntuja kwishuri kubera iki? Kubera atadeyade wankoreye. Ubu rero ngira kukuronderera nongera ndagukorera n'amadeyade. Erega papa abandi bana bahora babakorera deyade abavyeyi babo. Zana turabe abana bobo we wogira ibyo umuronderera wongera umufasha n'ibyo kwishuri. Yaya gute mugabo uzobisabirako gute wewe amasaha ni namahoro Mungu nta mahoro yiwanje je naravyaye. amahoro Aya habaye iki cyakigira cy'umwana ngo ndamukorere deya tubanuza kwishira kugira ngo bakore byose babyige byose none nogira kumuronderera nongera ndamukorera deya wumvira ni bishoboka. papa ngiri ya deyade. Nguyu Sambirige zakiri ngaha ngoye mama ngo nta madeya ndamukorera none jewe ntunzi none abana bubu ni biki ko mudashaka kwiga genda wambara ibirato ha mucyuza witegura usanga nabikoze. None jewe kera nuko ingene nari imeze urabona ibi birometero byose byatowemwo ngo Burundi bupima gute narimwo mugabo uraba uyu mwana kugaya nakwiwe ibiharuro yohereje no kwishure acanzanira ngo ndamukorere imuka bitatu gukuramwo indwi. uwo mwarimu yarihenze ikigiharo n'ikiba Bitatu gukuramwo indwi ivyo kiraba fasha iki giharuro umwana ntangishe mwijisho arize amashuri menshi none ngire gute namuhenze ko nize mfasha nangishe mwijisho nani wize mugabo mfasha bitatu gukuramwo indwi umenga nogira 9 mugabo bariko bandogera umwana iki giharo ntigishoboka bitatu gukuramwo indwi. Jewe nzi ko igiharo cyose gikuramwo gitonya ariko ndogera umwana ubona ko ababigisha badumarira abana. Papa rurundi rupapuro ntoye mu cumbi wawe. azagize impapuro nani turanaheza Urupapuro ndagatoye mu cumbi wawe naringiye gutora amavuta n'isi. ubuza kuyica wasirakugiye kuzaja mu bintu by'iwawe. Ariko naringiye gutora amavuta yo kwisiga mu cumbi wawe papa. Kandi mbona ko izina ry'uwawe. Wewe kuva kera ndakubuza ntuje mu bintu by'iwanje. none si umwana wawe Iki kibazo nagikoze ngwaye. None papa wewe kuva aho uciye ubwenge kubera iki waronse ubusa kwijana. Iki kibazo nagikoze ngwaye. Maze iminsi 3 mu bitaro. Ubundi bwo je narinciye ubwenge. Kandi wa Mungu nakubujije kuja mu bintu by'iwanje. Nakubujije nakwihanije. Ukuru je naringiye gutora amavuta n'isige. Ce ndakabona umbirita rero. dasha Iki giharo umwigisha yaguhaye ntigikunda. iki nabaho kandi abandi bavyeyi bahora babibakorera bigahera bakabitora. Iki giharo ntigikunda kandi wa mwana wanje. Ico mbona wewe ndagusubiza kwisuka. Uzurime muhe ariko ibi ntibikunda genda umubwira ati ibi ntibishoboka. Muga papa bakanyirukana. Ja kwishure kandi yanacerewe bariko baranabwira umwana yofu marima